Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Loferio Lozano and family. Pasasalamat dulot ni Merly Villaflor. Pasasalamat dulot ni Teodoro Nantes. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Leoncio Abala and family, Cotillan family, Mr. and Mrs. Moriel Soltes and family, King Lemuel Banyares, Rose Valiente. Misa petisyon dulot ni Carlo Antonio Lanuza. For a special intention dulot ni Angelica S. Buesa. Misa laudate dulot ni Mr. and Mrs. Abelardo Salcedo and family. Misa petisyon dulot ni King Lemuel Banyares. Pasasalamat dulot ni Jennifer Miliete. Para sa kalag ni Mary Grace dulot ni Elsa Beltrano. Para sa kalag ni Aurelia Ehub Enrique, dulot ni Jennifer Miliete. Para sa kalag ni Bienvenido, dulot ka Aliman family.
Misa Kumon, dulot ni Salve Onido. Misa Kumon, dulot ni Emerita Balagat. Para sa mga kalag ni Crispo Sr. E. Teresita, dulot ni Jane Apolinario. Para sa mga kalag ni Graven saka ni Clara, dulot ni Rachel Bascon. Para sa kalag ni James Fell, dulot Calanzuela family. Para sa kalag ni Janet, dulot ni Sedan and Davalle family. Misa Kumon, dulot ni Mr. and Mrs. Silvestre Hugo Sr. Para sa kalag ni Bodesta, dulot ni Antonio Salcedo and family. Para sa mga kalag ni Monica E. Eustacio, dulot ka Elevado Cañeso families. Para sa ngamin na kalag, dulot ni Ivy Malasarte. Para sa mga ngamin na kalag, dulot ni Alexander Samar. Misa Kumon, dulot ka Aliman family. Para sa kalag ni Leticia, dulot ni Mitchell Cañeso. Para sa kalag dulot ni Juvie Orias and family. Para sa mga kalag ni Antonio E. Ami, dulot ni Emerita Balagat. Misa Kumon, dulot ni Antonio Salcedo and family. Misa Kumon, saka Misa Laudate, dulot ni Angelica Buesa. Para sa kalag ni Antonio, dulot ni Mr. and Mrs. Moriel Surtes and family. Para sa kalag ni Antonio, Maria, saka Misa Laudate, dulot ni Salve Oniedo. Pasasalamat dulot ka Pontillas, Tolidanes families. Misa Petisyon saka Misa Kumon, dulot ni Casirak Fico family. And Misa Kumon, dulot ni Mr. Mrs. Carlos Villoso and family. Matindog na po ang gabos, pag-awit, kan awit sa pagpoon. Uda pa palan, ulan.
kasamu minapuli Diyos Santo, Amen. Diyos. Asin ang pagkasumaro ka ni Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Matugang akontan sa tong makasalan, tangani magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherap ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo maherap ka. Ika na nagtutukaw sa tuokan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherap ka. Maherak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa toong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sa God paman, pakusugan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamot, asin gibuha kaming mamuot sa pagbuot mo, tangani magkanigo kaming magkamit kan mga pinapanuga mo. Huli kay Jesu-Kristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, nagiba mong nabubuhay asin naghade, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kan mga babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa ngaran ni Kristo, katotoohan ang sinasabi ko, dai ako nagpuputi. Saksian sa kong konsensya sa liwanag kan Espiritu Santo, inianbot kong sabihon. Kanigoan nagayo ang sa kong kamundoan, daing patod ang sa kong kasakitan. Mamawoton kong makondenar asin makasiblag kay Kristo, kung dahil kaini matatabangan ko ang sa kong mga tugang, sa kong mga kadugo, asin mga kalaman, mga kapwa ko Israelita. Sinda ginibong mga aki, sa inda itinaoan kang murawayan asin mga tipan. Para sa inda, ang tugon asin kulto, yaon sa inda ang mga panuga. Gikan sinda sa mga patriarka, gikan sa indang laman asin dugo si Kristo no orog sa gabos, Diyos sa panahon kan mga nadaing kasagkoran. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Siyon umawa ang kagurangnan. Pinasarig niya ang sa imong mga pintoan, ang sa imong mga aki sa iyang bibendisyonan. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Itinaon niya ang katuninongan sa palibot mo, pinakakan ka nin magotong na trigo, ang sa iyang tugon ipinadara niya sa kinakban, madaling makalibot sa gabos na katawohan. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Ipinahayag niya ki Jacob ang sa iyang tataramon, ki Israel sa iyang mga kabuotan asin tugon. Dai niya ginigibo ini sa ibang mga banwaan, dai niya ipinapahayag sa inda ang sa iyang kabuotan. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo.
kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw na Sabado, si Jesus nakikakan sa harong ninsaro sa mga puon ni mga Pariseyo. Pinagmamasdan siya kan mga tao. Yaon duman sa atubang niya, ang sarong lalaking baguon. Sa mga abogado asin Pariseyo, si Jesus naghapot, tugot daw na magbulong sa aldaw na Sabado o dai. Dahil sinda nagsimbag, kinaptan ni Jesus ang may helang, pinumayan saka pinapuli. Dangan naghapot sa inda, kung ang sa indong asno o baka mahulog sa bubon. Dahil daw nindo tulos hahaawason, minsan aldaw na Sabado, dahil man sinda nakasimbag kaini. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po. Sa satuyang modernong panahon, pag nag-aabot ang aldaw na Biyernes, sinasabi ta, thanks God, it's Friday. Kan panahon ni Jesus, magayon man kuta na magbanggit kan mga tataramon na thanks God, it's Saturday. Dahil sana ang Saturday, medyo lighter day, magian na aldaw, palibas sa ina ang kinukonsiderar na aldaw nin kagurangnan. Pero bako para sa gabos, magabat an aldaw na Sabado, bakong magian sa pagmati, taano, taminsan garo, day ka makahiro. Pinag-iisip mo ang pwedeng maging violation mo kung ika magtrabaho. O maski nga ni ang trabaho mo, pwedeng isipon tang reasonable man. Hulita ini para sa karahayan kan sa tuyang kapwa. Pero minsan dipisil para sa mga Hudiyo na magibo ka ini dahil pinag-iisip ninda baka mabalga ko ang batas maski nga ni emergency o kinakaipuhan tulos na tawaan ning kasimbagan. Alagad binago ni Jesus ang siring na kaisipan. Buot ni Jesus na ibalik ang orihinal na kaisipan kan Sabado. Ano talaga ang katuyuhan kan Sabado? Ang konteksto kang ebanghelyo kung paano tinukdo ni Jesus ang bagong pagkasabot kan Sabado. Iyo po ini, susog sa ebanghelyo, si Jesus na imbitaran sa harong kan sarong Pariseyo, asin ninhulita iyan Sabado, ang pagkakan, in fact, na linuto, na inihanda, niluto pa kang previous day. Dahil pinagkukonsiderar, maski ang pagluto, na sarong trabaho. Kaya, kaipuhan inito niyan hanggang Sabado. So, Biyernes pa sana, minaluto na, asin pinapasiguro na mainit ang pagkakan hanggang Sabado. Taano, maski ang pagluto, pinagkukonsiderar na sarong trabaho. Imagine yung tanasana na kung dai mo mapainit ang pagkakan, makakan ka na medyo malipot na, bahaw na ang pagkakan. Ang dahilan, bawal. Dahil pwede na magtrabaho sa aldaw na iyan. Kaya, durante kan karakanan sa harong kang Pariseyo, saro sa mga
namati ni Jesus ang siring na tension o kaya day siya dipisil para sa iya na isipon ang siring na sitwasyon. As in, nagkataon na sa indang pagtiripon, nahiling ni Jesus ang sarong sa Bicol dropsy, sa bagoon o sa English dropsy. Ini po sarong kasakitan ng sarong tao na sabi kayan distension of abdomen with water resulta kan infeksyon dahil sa malarial water na common ini sa Palestina. So disorder sa tulak ini ang description kang bagoon o tao na may dropsy. Kaya pagkatapos na haputon ang mga abogado asin pariseyo, kung maninigo sana o kaya tugot na magbulong sa Sabado, nagkaigwan ning halipot na katuninungan, alagad imbes na magsimbag si Jesus, binulong ang bagoong. Kaya ining mga pariseyo, pinag-isip tulos na inipagbalga kan lay kan Sabado. Kaya pinagkonsiderar ninda si Jesus na lawbreaker, na dahil nagsusunod sa tugon. Huli sa paggibo bako lang kang araw kaining pagbulong, kundi kadakol pang mga ginibo si Jesus. Pinagsasabi na 7 klase ning pagbulong ang ginibo ni Jesus sa aldaw nin Sabado na naobserbaran kan mga pariseyos. Kaya ano ang ginibo ni Jesus? Pinag-challenge, pinaghamon ni Jesus ining mga pariseyo, asin hinapot niya sinda. Tugot daw na magbulong sa aldaw nin Sabado o dae. Asin kung ang sa idong asno o baka mahulog sa bubon, day daw nindo tulos sa hawason, minsan aldaw na Sabado. Siyempre, ang simbag kan mga magiging simbag kan mga pariseyo, siyempre, pero dahil ini mabigkas. No? Kaya tuninong sana ini mga pariseyo, asin mga tagapagpatupad kang batas, manunungod sa simbag ni Jesus, sa hapot na ini ni Jesus. Namumutan ng mga tugang kung sa tuyang babalikan ang orihinal na plano kang Sabado, ini dapat aldaw ning kagurangnan. Not because other days are not days of the Lord, pero ang aldaw na Sabado ipinaglalaan para sa kagurangnan. Ini ang aldaw nin pagsamba, panahon nin pagpahingalo, panahon nin pagsamba sa mahal na Diyos, panahon nin pag-umaw, panahon ning pagproklamar kang karahayan nin mahal na Diyos, aldaw nin pagpahayag kan pagkaherak nin mahal na Diyos. Inibagaan sa tuyang ginigibo, kung aldaw na Domingo, dahil huli sa pagkabuhay liwat ni Jesus, pinag-transform ang Sabado sa aldaw na Domingo bilang aldaw kan pagkabuhay ning kagurangnan. Kaya iniman aldaw na pinagdededikar ta sa paglilingkod, sa gabos na klase ning paglilingkod sa simbahan, sa paagi kang mga ministeryo, paglilingkod sa satuyang kapwa, paggibo ning karahayan sa satuyang komunidad, kabali dyan ang pagtukdo sa mga kaakian, manunungod sa saindang pagtubod, pagbisita sa mga may helang, pagpangadyi para sa kaumayan kan mga naghihelang, asin pag-encourage sa mga namumundo sa paagi kan sa tuyang mga gibo asin tataramon. Asin pwede man may sabita na aldaw na pagtabang sa satuyang kapwa na nangangaipo.
As in, kung mayo sa mga nabanggit, pwedeng sabihin ta na ang aldaw ning kagurangnan, aldaw din na makisumaro sa satong pamilya, as in makisumaro sa satong komunidad. Ini ang original na plano ning kagurangnan para sa iyang aldaw. Kaya kung isipon maugma ang aldaw na Sabado o aldaw na Domingo, ang aldaw ning kagurangnan, kung permitang babalikan ang original na plano ni mahal na Diyos, siguro ang Domingo ang perming aldaw na pinaghahalata or a day that we usually look forward to. Dahil bakulang inian aldaw ning kagurangnan, kundi aldaw na kita nakikisumaro sa tuyang kapwa. Kaya sana ang batas dahil maging kaulangan, lalo na sa paggibo ning karahayan sa tuyang kapwa. Dahil dapat maging hadlang ang batas kung ini paggibo o pagproklamar kan karahayan, pagkaherak, asin pagkamuot ning kagurangnan sa satuyang kapwa. Dahil dapat magpugol ang aldaw na Sabado sa paggibong herak. Hindi dapat ang aldaw na sana gabos na nangangaipo kan presensya nin mahal na Diyos, mamatian ninda na ini ang aldaw mananggad na iyan, aldaw ning kagurangnan, hulita na mamatian ninda sa paagi kan gibong karahayan, na mamatian ninda ang danay na presensya nin mahal na Diyos, huli sa satuyang mga marhay na gibo. Amen. Matindog po. Mamibig kita sa Diyos, sa tuyang Ama, na nag-apod sa to, gabos, bilang sa iyang mga aki, na magintaling ka, sulikan aki niyang sa Jesucristo, ang satong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga Kristiyano, magmigidbid sa tugon kan Dios bilang mga pintoan, pasiring sa katalingkasan, sa kasalan, asin karaatan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dainang gadnya to paarugon ang lay sa tawo, kundi isabuhay mo na ang dakulang tugon na minamaurot mootan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magkaigwa kita kantunay na espiritu nin pagkamuot sa pakikipagkapwa niya to, sa mga dukha asin naaapi, asin mahilig ta sinda si Kristo sa sainda. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga yaon sa ospital, maumayan sa saindang mga kahilangan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ngadan makapahingalo na sa kaibahan kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, ang lambang tugon mo, maging alok para sa mo, na mamuot asin maglingkod sa samuyang kapwa, na magsabot asin maggalang, maggiya asin giyahan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot kan mga atang. Sa butil ng trigo, pagkain, nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay,
bilog po. Magpamibi ka matugang tanganan sa kuwasin sa indong atang, magkanig ang agoon kan Diyos amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamrawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, hilingaan mga atang na dinudulot mi sa imong kadakulaan. Tanganing ang ginigibo kan sa mong paglingkod, sa imong kamarawayan ng God makaabot. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ita sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadana asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Siring na ika ang kaglalang kan tao, ika man ang mabuoton nakagbago, huli kan aki mong namumutan. Kay matanos sa nang naglilingkod sa imo ang mga linalang mo gabos. Tama sa nang mag-umaw sa imo ang mga tinubos mo gabos. Asin sa saro ang pusong nagrurukyaw sa imo ang sa imong mga santos. Kaya kami man kay bakang gabos sa mga angheles, nagseselebrar sa imo, danay na magayagayang nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi, inipagibuhon nindo sa kumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagabuhay maliwat, ipinapahayag sa good na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom mga kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban.
Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man karumduma sa imong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kahit pa nakapagayagaya sa imo, magkanig kung maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Jesu Kristo. Uli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga anin siring sa langit, ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga law niya mo ang katuninungan, nanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesu Kristo. Huli ta sa iman kahadian, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Are pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan ka mo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you. Uya si Kristo, ang kagurangnan kan Sabado, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon, ika magdago sa sakuyang harong,
Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Tindog po. Mamibi kita. Kagurang na namibibi kami, mapanulugod kami kan sa imong mga sakramento, tanganing ang ginigibo mingon yan, sa paaginin tanda, makamtanbi sa katunayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi ki San Jose. Tiklod po. Sa mo kami minapaalaw, umamuraway na San Jose, sa tao kan sa muyang pagtios sa sinkasakitan, minasarik asin minaarang, nasangkuban mo kami kan sa imong pangataman asin pagsurog, siring sa ginibo mo ki Birhen Maria, asin sa sayang umboy na Jesucristo, na sa mong kagurangnan. Sa mapakumbabang buot, nagngangayo-ngayo, nalilingyon mo kami kan sa imong mga matang maugayon asin mahirakon. Tabangi man kami na makamtanya mo ang panuga,
na pamana, na bunga kan pagsakit, asin pagkagadaning kagurangnan. Purog ng mapagmangnong parabantay kan Sagrada Familia. Surugaman kami na sa imong mga devoto. Huli sa imong paarog, malabanan mi manlugod ang mga padagkaning kasalan asing karaatan. Ikalugod ang maginamong kalasag sa oras kan samuyang pakipaglaban sa kapangyarihan ng kadikluman. Huli sa imong tabang, makamtan tunay na dalan na magdadala pasiring sa kamurawayan na diyan sa langit. Amen. San Jose, patron kan bilog na simbahan. Ipamibit mo kami. Matin po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa Imong Espiritu. nakamo kan Diyos na makakama, nanaki, asin ang Espiritus, ang sa imong